Yo, what's good, everyone? Yeah, bro. In the studio, we are having Martse Lilongwe. Mene afuna apange represent Lilongwe upcoming artist. Afuna amenye tribute ya Martse. So in the studio, tili ndi Martse amenewa wina lesi azitula zina lake. Komano asana yambe, a very big shout out should go to DJ Brown. For organizing each and everything. Kuti china chose chiteke, that is. Analemba pa social media Facebook page pake kuda akufuna magazi okuti amenye tribute chanchani ku studio kwawo azamenya ulele. So titaona zimenezo tinaziona kuti ndi zinthu zabwino kwambiri. We decided to just give the platform ya makosana kwa magazi amene wakuti at least zomwe afuna amenyezo azazimenyera pa makosana and magazi ambiri azione. So a very big shout out should go to DJ Brown. DJ Brown sindumuziwa ndudi. DJ Brown azinena yekha kuti DJ Brown ndi ineyo and my dear amene wanaganiza modele and ndimakhala kwakuti and Martse mwina kwa iyeyo azamukumbukira motani. So ndiyambe ndi DJ Brown sindumuziwa komano ndiyoti ayamba yekha kulongosola ndiyoti akayamba ndiyoti DJ Brown amene. DJ Brown. DJ Brown. Sure. I said DJ Brown takulandira kuno. Yeah. I say sindukuziwa kuti chinakupangisa ndi chani kapena kuti unamva bwanji chinakugunda bwanji mu mtima kuti uganize zoti you should organize a tribute. I mean you should organize studio session ndi magazi kuti mpange ma tribute a Martse. First of all ndikhoza kuti nditamva kuti Martse wachilangozi ali kuchipatala. Yeah. Ndinalemba page langa kuti tikwene kuti tisonkhane ndrama kwa chinyamata amene timakufira Martse. Yeah, straight. Mwina ngati tingapereredwe ena ake akhale ndi kuthekera kuti akhuzoyikapo yochulukirapo kuti mwina munthu akathandizike kunja. Yeah. Like ku India, Tanzania, Teba ndizipata zoti munthu uja amene iroti akafikeko ndithu. Yes, kuti mwina akathe kukhala ndi thandizo loyenerera. So zinakhala ngati zovutirapo and then ndipamene ndapangano zoti tingopanga ngati tribute mix sina kanthunthumbu nakhala ngati mwavutirapo. Yeah. Okay. Ndiye chimene chinakupangisa ndi chani kuti iweyo upange zoti magazi. Fuka first thing unazalemba pa page pako tisana kuhale kuti I think tangopanga zoti magazi abwerese ku studio kumakosana muzapange tribute. Unalemba kuti magazi they should come to your studio. Situ zoti studio yako ili kutiko. Studio yanga ndi area 21B kukaleka near Chizanja Road. Yeah. Apopo ine china ndakudza kwambiri mix ndine fan wa Martse. Alright. Komano sinali ngati odzonetsera kwambiri sina ngati studio ndi kupanga promo magazi. Yeah. Desi ndikafuna ndizonetsere koma ndine big fan wa Martse. Alright. That's why ndinapanga organize kuti tiweke ngini imene iyi basi. Sina ngati tonse ndachinyamata kugwirana manja. Zinthu zikavuka. Alright. Mwina tinene kuti iweyo pa iwe wekha ngati DJ Brown. Martse uzamkumbukira mutani? Ineyo kumbali ya Martse panopa ndikukhwanzitsa chiframe china chake chachikulu cha Martse kuti ndidzakhala ndikumukumbukira. Even mafana ene azizazo zoti kunali king wa hip hop amene ali ndani Martse. Martse wina aliyese amamukonda and Martse wina aliyese adzakhala kumukonda mpaka kalekale. Yeah. That's why tinapanga ngini yoti tipange chothekera china chilichonse choti of course zachitika komano tidzakhala tikumukumbukira Martse kwa mudziwa kale Martse anali kuti akafika pamalo unaliyese amadani. Amanjanja amachozeka Martse. Sure. So kunoko ndi ku studio ya makosana kumene magazi lero mazulo akuyenera kuti a drop freestyle pa makosana freestyle section. So iweyo wabwera ngati DJ Brown producer kapena wabwera ngati uyimbaso ndifati ziwe peneyo. Anthu ayembekezere zotani masiro pano? Awapo imakhati royo haso yonse yanyamuka. Ndabwera ngati producer komanso ndifuna ndithire mingoli imene saka magezi samembekezo limina ndi of course ndikayemba kalekale kwa wana abanda kuti ndiza training ngoli mungene artist. A very big shout out should go to DJ Brown. Awuri wabwera ngati producer at the same time wabwera ngati oyimba. So lero li zikuoneka ngati kuti mu studio mudalisika ifuka producer ayimbaso. So umakwana se ndakufira kwambiri. Ndiyankhuleso ndi abwana awa. Abwana iniyo tatuseni zina ndani komanso muna tribute imene iyi mungoyimba kuti ni nyimbo kapena iniyo mukufira somodani mu mtima mwanu chachita kukugundani. Okay, choyamba ine ndi Precoce.
Blink coach. Yes. Umakhala kuti ase? Ndimakhala 22. Yes, ababa. Umakwana bro. Yeah. Martse analoimba zatu. So as long as I'm in the music industry ya Malawi. Martse ndiwena kumupiga. Komanso tukumulira mudandaula chifukwa ngati upcoming artist. Timembekeza kumana ndanthu akulu ngati amene acha. Yeah, straight up. Atipush chitsogolo. Komano zikamatero timakhala tiudandaula kuti tiphunzirano kwa ndana amene tikayembekezerawo akupita soma jambo. Ase muna tinene kuti iweyo utangomva kuti Martse wachita ngozi tisanafike kwinako. Iweyo umaona kuti zinangayenera zichitike kapena njira zina zimene zinakatha mwina m'bale wathu kuseveka ndi njira zina ziti? Zinangovuta komano kusonkhana amene tinasonkhana machata afa kumene akuchitika mitsasa nafe. Tinakho tinasonkhana chino chija ndikupemphera mapemphero amene timayika ma status aja osatongolankhula aja. Yeah. Aho kuti Martse anakakhala ndi moyo afika tsiku la lero. All right. Ayembekezere zotani muna pa freestyle yako imene ukudropa so mazulo pamakosana freestyle section pamodzi ndi magazi mafans ya Blink. Ineyo pa imfa ya Martse chimanda kwambiri ndiyo kuti tinasonkhana mochedwa. Timene tisonkhane moyambirira matsali moyo ali kuchipatala. So chikondi chomwe tinaonetsa chija timene alionetse koyambirira so ine freestyle yanga ndiyo kwetekedwa mtima kuti tinachita zinthu zomwe timene alizichite mbuyo tinachita mochedwa. Ndiye imfa ya Martse kumandipetsabe kwawo. Mwamvalo wa Malawi akuti zimene timachitira Martse atamwalira zimayenera tichite akudwala kapena ali moyo. So zimenezi sizikutanthauza kuti zikulekera pompa komanso mwina wina wake zitha chitikira chifukwa une moyo ndiye muna tingotengerapo phunziro tathokoza kwambiri man Blink. Tiyankhulenso ndi big man amene avala mayala wa amene ndi apinke. Yo, what's good bro? Zikuyendera se? Asera auzi Malawi kuti zinako ndani komanso chimene chinakupanga kuti iweyo disunawenso utengaenda jina DJ Brown ubwere kumakosana studio kuno kuti mazulo uionetse nawo pa tribute ya Martse. Ine ndi subs. Abiyama ndi subs beat. All right. Ndimweka na ulo hasi ndi DJ Brown. All right. Police soma bili ne. Police soma bili. Makwana kwambiri. So ineyo chimene chinakulimbisa mtima kuti inenso ndingoyenera kuti ukunde video. Ndichani ino chokhuza Martse? After big fan mzwakali. Iwa kini so after kumaliya. Msosa kala boya. Zimene munaona kuti after basi niyo mungayenera kuti mbwereso uno. Umakwana kwambiri akunyadira ne. So magazi ambiri so ayembekezere freestyle yopcha kuchokera kwa ine. Shout out to you bro, mwavala syndicate ya Nyato. Mwachenaso kusaphatikiza ndikashati kena kake. Mungu wala mwachena suti. Zikuyendera ni man? Always man. Tauzena ntuzina. Ine ndi Zachi. Mene ndi kumachokera kuti se? Kumachokera area 21. Area 21. Area 21, area 22. I think tibaliso wa 23 ra. Mwema ndi bafundi. Yeah, so iwe muna uramfano za imfa ya Martse. Muna unakhuzika mutani? Yeah, like me as an artist, neso zinandikhuza. After tumela soma kumanasa ndi big artists. Straight up. Komabe it is what it is. Kuti mulungu amanalisa Malawi se. So tingokhulupirira kuti muna mulunguso zinali chikonzero chake. Okay, iweyo ndi uri mafans yako ayembekezere zolani pa freestyle yako mazulo. Regarding the situation ya Martse. Okay, mafans ine ndola mwembekezera freestyle yapo yofotokozera Martse. All right. Muna eniyo freestyle na mfamu kambe zotani freestyle wanu. Okay, freestyle ine ndizi zodanda labe kuti papila nthayo ndi simene la ukhala imene faka upcoming ambili amene labe kuti asibwe labe. Straight up. Batenga ideas kwa yeye mungu icon. All right. Asera kunyadira kwambiri ndore magazi ako they should just tune in 8 bar. Ticheze sonda bwana wa zanyaro man. Auze ni mafanzi anu mwakumbuse zina lani. Okay, ni Toronto dada. Umakauda se? Area 21. Area 21. Exactly. Zibone ole area 21 ya Jawan. Exactly. Ase. Iwe utamvaza imfa ya Martse. Chiyambira chimene chinabwera mmutu mwako. Kupatula kuti I think ndizaboza china ndichani. Eso sindemo inobaya. First sinakhulupirira. Ine timangona sweka. Straight. Ni sanami sinakhulupirira kuti zachitikadi. Ndinazo vision for I had a project with Nikuluja and Mene should wake out. Straight. I was a fan. So the fact for that Janazo and I think from 1 from 2. I went by a John Chimbe Kale 17. Zinkan was a financial running fan. That guy was just independent. Sama Zamu.
because a straight talk sama yeah, that's it. Okay, so magezi ako ayembekezere zotani muna mazulu pano paene kudropa freestyle muna freestyle mwako ukhala ukupanga kwambiri tako zinthu ngati zipo. The first time I did kandora panga tako kuti singathe kukhulupirira bitali. Yeah. Also mine zinachitikira just imagine Mzuzu. Yeah. Had a kind right. Yeah. That was just awesome. Though tinapanga zinthu mujida kwano. Zinaona sort of be Malawi na tumangonda. Yeah. Hapo ndio printer we had to stop off about Baribuni. Straight up. So yeah, that's it. Magezi ndakufirani kwambiri and guys timachira ndi magezi amene afuna apange represent ma upcoming artist aku Lilongwe kuno mazulu pano pa freestyle imene mutu wake ndi tribute ya Martse. So magezi musaiponye 8 bar just tune in magezi wafika kale hapa mu studio ndio 8 bar zikazi kuchitika guys ndakufirani kwambiri. Yeah.